Assalawma áleykum, áziz televizor kóriwshi doslar. Mine, búgin siz benen biz kógildir ekran arqalı onlayn koncert baǵdarlamamızdı baslaw aldında turmız. Búgingi keshemizdiń qaharmanı, jas talant iyesi, kóplegen xalıqaralıq tańlawlardıń jeńimpazı, Nihal sıylıǵı laureatı, Gran-pri iyesi Muxammed Tórebekov. Muxammed, xosh kelipsiz studiyamızǵa. Assalawma áleykum, gúllán xalqımızǵa. Minekey, usınday ájayıp kúnde diydar nesip, yaǵnıy janlı hawazda, yaǵnıy bir-birimizdi bir zalda kórip turmasaq hám, álbette, usınday karantin dáwirinde biz hám úyde qurı otırmastan, ózimizdiń dóretiwshiligimizdi isleyik degen maqsette usı qaraqalpaǵımızdıń milliyligi bolǵan usınday baqsıshılıǵımızdı xalqımızǵa onlayn tárizde koncert etip múrájat etiwge ózim qarar ettim. Hám Quda qálese, xalqım, ózi ıqlasbentlerimiz azlı-kem bolsa da, ózleri qollap-quwatlap tursa, álbette, bul koncertimiz payızlı ótedi, álbette, bir yoshlı ótedi degen úmittemen. Biz hám úmittemiz. Muxammed, sizge birinshi sorawım, siz búgingi onlayn koncert baǵdarlamamızǵa ózińiz súyip atqaratuǵın, yaǵnıy xalqımız súyip tıńlaytuǵın jaqsı qanday qosıqlardan tayarlap kelgensiz? Minekey, búgin kóplegen repertuar dúzip kelgenbiz. Xalqımızdıń súyikli qosıqları, yaǵnıy xalqımızdıń qulaǵınıń qurshıǵına sińip ketken qosıqlar, qulaǵına sińisip ketken qosıqlar, xalqımız saǵınıp otırǵan qosıqlardı búgin, álbette, bul qaraqalpaq xalıq qosıqların, bir qatar, álbette, shayırlardıń qosıqlarınan bir qatar tayarlap kelgenbiz. Solardıń ishinde men qosıǵımdı, ózimniń basında repertuarımdı xalqımızdıń súyikli shayırı Ibrayım Yusupov sózine «Muń qalmas» degen qosıq penen bir baslap bermekshimen. Álbette, bul repertuarımızda Búlbil Ziban, Dawıtbay Qaevtıń repertuarlarınan hám bar. Odan qala berdi, bútin dúnya júzine belgili shayır. Ol dúnya, bul dúnyaǵa da qosıqları tuwrı keletuǵın shayır. Bul Maqtımqulınıń repertuarlarınan hám ózimizdiń repertuarımızǵa kirgizip kelgenbiz. Álbette, xalqımız ózleri qollap-quwatlap tursa, álbette, qolımızdan kelgenshelli, álbette, bul qaraqalpaq xalıq qosıqların atqarıw ushın biyik diapazon kerek. Bunı jaqsı bilesiz ózińiz, Batır aǵa. Álbette, qolımızdan kelgenshelli. Muxammed, onda biz tamashagóylerimizdi kóp kúttirmegen halda búgingi onlayn koncert baǵdarlamamızdı baslasaq ta, sizdi biz ház etip tıńlasaq. Marhamat, onda qaraqalpaǵımızdıń baqsıshılıǵı bolǵan. Endi, ázizler, men sizlerge eskertip ótiwim orınlı bolǵan nárseler bar. ATV Fan Club Telegram gruppamızǵa ózińizdiń pikir usınıslarıńızdı bildirseńiz boladı. Sonıń menen birge 0850 qısqa nomerlerimizge qońıraw qılıp, tuwrıdan-tuwrı bizge efir arqalı baylanıssańız boladı. Amu News Uz YouTube kanalımızda ózińiz usı onlayn koncert baǵdarlamamızdı tamashalasańız boladı, ázizler. Sonıń menen birge, Alyonmedia.com YouTube kanalımızdan da, ATV telekanalınan da usı tuwrıdan-tuwrı efirimizdi tamashalap barsańız boladı. Marhamat, onda, Batır aǵa, xalqımızǵa házirgi aytıp berejaq qosıǵımız elimizdiń súyikli shayırı. Álbette, bul shayırdı bilmegen, kórmegen adam bolmasa kerek. Álbette, xalqımızdıń súyikli shayırı, Ózbekstan, Qaraqalpaqstan xalıq shayırı Ibrayım Yusupov sózine «Muń qalmas» degen qosıqtı «Ne payda» degen usı duwtardıń namasına salıp atqarıp bermekshimiz. Marhamat. Ah, sen Ey, jas quyashı jaynap turǵan shaǵlarda, Qara tawdıń qabaǵında toń qalmas. Ey, opalı dos, seni kórgen waqıtlarda, kózde qayǵı, kókirekte muń qalmas, muń qalmas. Ey, dáwran atıń minip kelse náwbeti, el súygen jigittiń tasar dáwleti. Al insannıń insanǵa artsa húrmeti, gúl shaǵlarda ashılmayın gúl qalmas, gúl qalmas. Al iyilgen daraqta kóp bolar miywa. áyleseń, sol dáryada suw qalmas, suw qalmas. Aw, elisine yoshlan tursa zamanıń, jarasıqlı bolar súrgen dáwranıń. Doslarsız payanı bolmas. Aqsaray dúnyanıń. Hesh kim oǵan eki ay tuwıp bir qalmas. Aw, tuwıp bir qalmas. Marhamat, keyingi qosıǵımız, jańada táriyp berip óttik bul shayırǵa. Álbette, pútkil dúnya júzine belgili shayırımız. Bul shayırdı bilmegen, esitpegen, kórmegen adamnıń ózi bolmasa kerek. Qaraqalpaq xalıq naması Begler namasına, álbette, Maqtımqulı sózine, bul kóplegen ıqlasbentlerine iye qosıq, Baqsı qosıǵı. Tom bolsa degen qosıqtı atqarıp beremiz, marhamat. Tán jappaǵa kóylek izlep, jalańash kóylek tapsa, aytar endi tom bolsa. Ay, tom bolsa. Xalıqtan bes pul tilep júrgen qarnı ash, besin tapsa, aytar endi tom bolsa. On bolsa. Ol jigitler shegip kóp mashaqatın, miynet penen jıynar kerekli zatın. Zatın. Aw, janın jaǵıp tapsa jawǵın atına. Aytar endi adam bolmas nan bolsa, begler, adam bolmas nan bolsa. Aw, nanı qalıńlanıp bolsa, kewli shad izer endi jurttan asqan periyzat. Aw, periyzat. Aw, ol árman hám dárjay bolsa, adamzat. Kewli keter endi, aw, elge qan bolsa, begler, elge qan bolsa. Aw, Maqtımqulı nápsi júyrik pıraǵı, qanaatdur jaqsı ómirdiń baǵı. Aw, baǵı. Marhamat, onda keyingi qosıǵımızdı bul jerde, álbette, xalqımızdı oylayman, zeriktirip qoymastan, bul jerde qaraqalpaq xalıq qosıǵı «Jaslıǵım, sen meni taslap barasań» degen qosıq xalqımızdıń qulaǵına, álbette, sińip ketken qosıq. Nurnazar Qállibekov muzıkası, álbette, bul jerde Xalila Dáwletnazarov, elimizdiń súyikli shayırı, aǵa shayır, ustaz shayırımız Xalila Dáwletnazarov shayır sózine «Jaslıǵım, sen meni taslap barasań». Marhamat, usı sazende, ustaz sazendeler menen birgelikte atqarıp bermekshimiz qolımızdan kelgenshe, álbette, kemshilikler bolsa, aldınnan úzir sorayman. Bul jolda kóp eken, yaw-rey, ótkendi dáwran. Onnan júrip emes, yaw-rey, óttim juwırıp. Qıl qıymas jan dostım-aw, júzin kórip. Jaslıǵım, sen meni, yaw-rey, taslap barasań. Qıl qıymas jan dostım-aw, júzin kórip. Jaslıǵım, sen meni, yaw-rey, taslap barasań. Xosh xabarlar arzıwım, jáneler el-aw, bir jaydıń halı, yaw-rey, táǵdirdiń jeli. Íǵızıp bararman-aw, mingen kemeni. Jaslıǵım, sen meni, yaw-rey, taslap barasań. Íǵızıp bararman-aw, mingen kemeni. Jaslıǵım, sen meni, yaw-rey, taslap barasań. Jaslıǵım, sen meni, yaw-rey, taslap barasań. Saw bolıńlar, marhamat, onda keyingi qosıǵımız Qaraqalpaq xalqınıń qulaǵına sińip ketken qosıq. Súyikli, minekey, «Pashshayı kóylegiń» degen qaraqalpaq xalıq qosıqtı marhamat, usı sazendelerimiz benen, sazende ustaz aǵalarımız benen birgelikte atqarıp bermekshimiz. Marhamat, xalqım, ıqlasbentlerim, álbette, ózlerińiz qollap-quwatlap turıńlar. Pashshayı kóylegiń-aw, egri-pisinen, egri-pisinen, suwǵa barsań, suwǵa barsań, men barayın seniń izińnen. Zúlpińdi qayırıp-aw, ópsem júzińnen, ópsem júzińnen, ózim hár jaydaman, ózim hár jaydaman-aw, kewlim sendedur. Sarhawız boyında-aw, tawrıń bolayın, tawrıń bolayın, aq shıǵı yawrım, aq shıǵı yawrım, kúndizinde qulıń bolayın. Kel, jananım, moynıńa-aw qolım salayın, qolım salayın, ózim hár jaydaman, ózim hár jaydaman-aw, kewlim sendedur. Kókirek ishinde-aw ilgekli túymey, ilgekli túymey, awshıǵıń bolayın, awshıǵıń bolayın-aw, meni kúydirme. Ózimnen basqaǵa hárgiz súydirme, hárgiz súydirme. Ózim hár jaydaman, ózim hár jaydaman-aw, kewlim sendedur. Ózim hár jaydaman, ózim hár jaydaman-aw, kewlim sendedur. Marhamat, onda keyingi qosıǵımız. Tamashagóyler, jáne bir márte eskertip ótemiz, ATV Fan Klub Telegram gruppamızǵa jáne de 0850 qısqa nomerlerimizge qońıraw qılıp, bizler menen baylanıssańız boladı. Jáne de Amu News Uz YouTube kanalımızdan, Alyonmedia.com YouTube kanallarımızdan bizdi shet eldegi bárshe zamanlaslarımız bizlerdi tuwrıdan-tuwrı efir arqalı tamashalasa boladı. Biz taǵı da náwbetti Muxammedke beremiz. Marhamat, Muxammed, hawazıńız talmasın. Minekey, Batır aǵa, búgin bizler bir jańalıq islegen halda, álbette, ózimniń úyde otırıp dóretiwshilik isleymen, álbette, usı qaraqalpaq xalqınıń milliy duwtardı qolıma alıp, álbette, nama dóretiwge de men hám háreket etemen. Álbette, bul jerde ájayıp shayır, men ózim eń jaqsı kóretuǵın shayırım Maqtımqulı sózine ózimniń namamdı jazǵanman, yaǵnıy Muxammed Tórebekov muzıkası. Marhamat, usı sazendeler menen islegen halda sonı, álbette, islegenbiz, marhamat, sonı xalqımızǵa inam etemiz. Búgin bul qosıq, álbette, usı Ámiwdárya TV kanalında, Alyonmedia.com YouTube saytında, Instagram saytında, álbette, birinshi márte aytılıp atır. Marhamat, qolımızdan kelgenshelli atqarıp beremiz. Marhamat, taza qosıqlarımızdan esitińler. Adam uǵlı, bul dúnyadan qoymay seni aladı eken. Hadal-haramı jıyǵan malıń erteń sennen qaladı eken. Hadal-haramı jıyǵan malıń erteń sennen qaladı eken. Qanshama jasasań óziń, jaqsı-jaman qalar sóziń. Qumar kóziń, gúldey júziń, qazan uǵrı soladı eken. Qumar kóziń, gúldey júziń, qazan uǵrı soladı eken. Bul dúnyaǵa kelgen jalǵan, bilemen, miymanlar. Xoja sen, meni qallar, aqırı kim óledi eken? Ólgen soń seni kim yadlar? Sebil hallar, árep atlar, onı mingen azamatlar, qara topıraq qushadı eken. Onı mingen azamatlar, qara topıraq qushadı eken. Dúnya degen sońǵı aqıbet, izbeti payansız náwbet. Ájel degen ashshı sherbet, hár kim onnan ishedi eken. Ájel degen ashshı sherbet, hár kim onnan ishedi eken. Gezbey jáhán demin etip, biyhuda jerdi seyil etip, aldın kelgen náwbet jetip, iz-izinen ketedi eken. Aldın kelgen náwbet jetip, iz-izinen ketedi eken. hawazda bir qatar qosıqların esitip aldıq. Endi biz Muxammedke soraw menen júzlesek. Muxammed, meniń janıma keliń, marhamat. Muxammedke kóplegen shet ellerden de, ózimizdiń qońsı rayonlarımızdan da, qońsı mámleketlerimizden de kóplegen sálemler, jaqsı tilekler keltirilip atırıptı. Muxammed, endi sizge sorawıma toqtasam, 2018-jıl, tap usı sánede qayaqta boldıńız? Házir, marhamat, házir iyun ayı. Iyun ayında men Rossiya Federaciyası Moskva qalasında júrip edim. Aha, tap usı sánede. 2018-jıl Moskva qalasında bolǵan bolsańız, 2019-jıl usı sánede qayaqta boldıńız? Álbette, bul 2019-jıl usı sáneni, álbette, yadımnan shıǵarmayman. Sebebi 2019-jıl bul sánede júdá bir meniń ushın, pútkil qaraqalpaq xalqı, mádeniyat xızmetkerleri ushın úlken bir saxna esaplanǵan Sharq taronalari, yaǵnıy Registan saxnasında Sharq taronalari festivalına tayarlıqta júrip edik, álbette. Aha. Endi minekey, 2020-jılı tap usı sánede ATV telekanalında jáne de Alyomedia.com YouTube kanalımızda tuwrıdan-tuwrı efir koncert baǵdarlamańızdı berip atırsız. Bul sorawdı bergenimniń sebebi bar. Sebebi búgin sizdi dúnyaǵa keltirgen aq jawlıqlı anańız, ádiwli anańızdıń búgin dúnyaǵa kelgen tuwılǵan kúni eken. Anańızdı ATV telekanalı jámááti atınan jáne de Alyomedia.com YouTube kanalımız atınan biz de shın júreginen qutlıqlap qalamız. Anańızǵa degen ózińizdiń kewlińizdegi eń jaqsı, eń appaq tileklerińizdi tuwrıdan-tuwrı efir arqalı onlayn sálem jollap qoysańız boladı. Marhamat. Álbette, búgin júdá bir eń bir jaqsı kúnde otırman, álbette. Usınday, bunı bir rejelestirgende bunday bolmas edi, álbette. 3 jıldan beri anamnıń tuwılǵan kúninde ózim bola almayman. Álbette, ózimniń tuwılǵan kúnimde de ózim usı jolda bolǵanman, koncertte bolǵanman. Quda qálese, bıyıl shańaraq aǵzalarım menen, álbette, úyde otırıp nıshanlayman degen úmittemen. Álbette, 3 jıldan beri, minekey, anamızdıń tuwılǵan kúnin birge otırıp, bir stol átirapında otırıp, usı belgiley almaǵansız. Belgiley almaǵanman. Álbette, bul meniń usınday xızmet burıshım bul. Álbette, hár bir mádeniyat xızmetkeriniń xızmet burıshı bul, álbette, bul bizler, álbette, xalıqqa xızmet etiwimiz kerek, álbette. Anam Tórebekova Rawshandı usı tuwılǵan kúni menen shın júrekten qutlıqlayman. 100-ge shıqsın. Qudayım, sol men Moskvaǵa barayın, men jurtbasshımızdıń aldına qosıq aytıp shıǵayın, basqa jerge qosıq aytıp shıǵayın. Qońsı mámleketlerde bolsańız da. Durıs, álbette, bunıń bári, álbette, meni dúnyaǵa keltirgen anam. Meni bul, álbette, qolımnan jetelep, baqsıshılıqqa alıp barǵan. Bul mektepke, álbette, barıp qızıqtırǵan, izimde júrgen, izimde duwtarımdı kóterip júrgen, izimde kiyimimdi kóterip júrgen, ózi qolınan jetelep usı muzıka mektebine aparıp, qolıma duwtar uslatqan bul anam boladı meniń. Álbette, qarızdarman. Bunı qáytsem hám úze almaytuǵın shıǵarman, álbette. Aha. Muxammed, bizde tuwrıdan-tuwrı efirge qońıraw bar, marhamat, alamız. Marhamat. Bir márte. ATV telekanalında tuwrıdan-tuwrı efirdesiz. Marhamat, tanısamız, atıńız? Wa aleykum assalam, assalamu aleykum. Wa aleykum assalam. Abjamilov Joldasbayman. Aha, Abjamilov Joldasbay. Marhamat, sálemler jollaytın bolsańız, yaǵnıy ózińizdiń jeke pikirlerińiz bolsa, usınıslarıńız bolsa, tıńlaymız. Birinshi náwbette sol ATV telekanalı jámáátine minnetdarshılıq bildiremen. Usınday pandemiya dáwirinde tuwrıdan-tuwrı usı jerde koncertlerdi shólkemlestirgen. Aha, raxmet. Muxammed inimizge de dóretiwshiliginde tabıslar tileymiz. Raxmet, saw bolsın. Búgin anasınıń tuwılǵan kúni eken. Qutlıqlap qalamız. Raxmet, saw bolsın. Raxmet. Dóretiwshilikte hesh qashan sharshamań. Raxmet, saw bolsın. Qaraqalpaq mádeniyatın rawajlandırıwda inimizge tabıslar tilep qalamız. Jaqınlap kiyatırǵan Jaslar kúni menen bárshe elimiz jasların shın júrekten qutlıqlayman. Raxmet, biz de siz gezeginde sizge raxmet aytıp qalamız. Jáne de sizge tabıslar tilep atırǵan Telegram, ATV Fan Club Telegram gruppasınan, jáne de Amu News Uz YouTube kanalınan, Alyomedia.com YouTube kanalımızdan kóplegen jaqsı tilekler bar. Biz búgingi koncertińizde miyman shaqırǵansız, sol miymandı tanıstırıp jibersek te, náwbetti miymanǵa bersek. Álbette. Minekey, ázizler, búgingi keshemizde miyman bar, kóplegen xalıqaralıq tańlawlardıń jeńimpazı, Nihal sıylıǵı laureatı Shıraz Tursınbaevqa náwbet beremiz. Marhamat. Marhamat. Море вернулось, говором чаек, песни прибоя рассвет пробудив. Сердце как друга море встречает, сердце как песня летит из груди. О, море, море, преданным скалам ты ненадолго подаришь прибой. Море, возьми меня в дальние дали, парусом алым вместе с тобой. Грустные звёзды в поисках ласки сквозь синюю вечность летят до земли. Море навстречу им в детские сказки на синих ладонях несёт корабли. О, море, море, преданным скалам ты ненадолго подаришь прибой. Море, возьми меня в дальние дали, парусом алым вместе с тобой. Море, возьми меня в дальние дали, парусом алым вместе с тобой, с тобой, с собой возьми, с собой. Biz ATV Fan Club Telegram gruppamızǵa ózińizdiń pikirlerińizdi jazıp qaldırsańız boladı. Jáne de 0850 qısqa nomerlerimizge baylanısıp, biz benen tuwrıdan-tuwrı efirge shıqsańız boladı. Jáne de Amu News Uz YouTube kanalımızda, jáne de Alyonmedia.com YouTube kanallarımızda tuwrıdan-tuwrı efirde tamashalasańız boladı, ázizler. Jáne bir márte qısqa nomerlerimizdi eskertip ótemen. 0850 qısqa nomerlerimizge qońıraw etip, biz benen tuwrıdan-tuwrı efirge shıqsańız boladı, ázizler. Bizde qońıraw bar, alamız. Allo, assalawma áleykum. ATV telekanalında tuwrıdan-tuwrı efirdesiz. Marhamat, tanısamız, atımız? Allo. Allo, assalawma áleykum. Negedur sóylemedi qońıraw qılǵan abonentimiz. Jáne de usı jerde Telegramnan kelip atırǵan bárshe respublikamızda bárshe qalalardan, Shımbay qalalarınan SMSler kelip atır. Marhamat, biz jáne de Nihal sıylıǵı laureatı Shıraz Tursınbaevqa náwbet beremiz. Marhamat. Sulıwlıqta seniń menen bas baylasar sánem joqdur. Sulıwlıqta seniń menen bas baylasar sánem joqdur. batpas óz halına, qanat piter qıyalına. Mashaqatsız wısalıńa jetsem degen támem joqdur. Mashaqatsız wısalıńa jetsem degen támem joqdur. Mashaqatsız wısalıńa jetsem degen támem joqdur. Kelmeli, ketpeli dáwran, bizden ótip, sizde qalǵan. Men bayqus dártińnen janǵan, biydártlerge bálem joqdur. Men bayqus dártińnen janǵan, biydártlerge bálem joqdur. Búlbil ańsar gúl jamalın, sırtım pútin, ishim jalań. Ashıq ayaz arzıw halım, xatqa salar qálem joqdur. Ashıq ayaz arzıw halım, xatqa salar qálem joqdur. Ashıq ayaz arzıw halım, xatqa salar qálem joqdur. Biydártlerge bálem joqdur. Súymegenge sálem joqdur. Sizler ATV telekanalında jáne de Alyomedia.com YouTube kanalımızda, sonıń menen birge Amu News Uz YouTube kanalımızda tuwrıdan-tuwrı onlayn koncert baǵdarlamasın tamashalap atırsız. Men ATV Fan Klub gruppasına kelgen sálemlerdi, SMSlerdi oqıp jetkizsem. Kesh jarıq, ATV zor. Batır, assalawma áleykum. Muhammed, Shıraz, dawıslarıńızǵa kóz tiymesin, sázendelerdiń qollarıńız talmasın degen. Raxmet dep qalamız. Jáne de kóplegen jaqsı Shımbay rayonınan, Shımbay rayonınıń jaslarınan jaqsı SMSler, SMS xabarlar kelip atırıptı. Sonıń menen birge Alyomedia.com YouTube kanalımızda ózleriniń kóplegen kommentariyaların qaldırıp atırıptı. Amu News Uz kanalınan da kóplegen jaqsı tilekler bildirip atırıptı. Ázizler, jáne bir márte eskertip ótemiz, 0850 qısqa nomerlerimiz benen biz benen baylanısıp, biz benen tuwrıdan-tuwrı efirge shıqsańız boladı. Jáne bir márte eskertip óteyin, ATV Fan Klub Telegram kanalınan óz sálemlerińizdi jollasańız boladı. Bizde qońıraw bar, marhamat, baylanısamız. Alo, assalawma áleykum. Siz ATV telekanalında tuwrıdan-tuwrı efirdesiz. Tanısamız, atıńız? Alo. Assalawma áleykum, tanısamız. Tuwrıdan-tuwrı efirdesiz. Qádekeeva Klaraman, Nókis qalasınan. Nókis qalasınan Klara apa. Muhammed balamızǵa jumıslardı tabıs, hawazı talmasın hesh waqıt. Aha, raxmet. Ómiri uzaq bolsın. Áwmin, aytqanıńız kelsin. Jáne de basqa tilekler bolsa. Raxmet. Kóz tiymesin, ómiri uzaq bolsın. Áwmin, aytqanıńız kelsin. Saw bolsın. Ǵárip ashıq dástanınan bir qosıq bolsa. Ǵárip ashıq dástanınan bir qosıq bolsa dep ótinish etip atırıptı. Imkaniyatı bolǵansha atqarıp beriwge háreket etemiz. Muxammed, solay emes pe? Siz benen baylanıs územiz. Xosh, saw-salamat bolıń. Endi náwbetti biz Muxammed Tórebekovke bersek, marhamat. Álbette, házir bizler ózlerimizdiń, minekey, dúzip kelgen programmamız bar. Álbette, qosıq náwbeti házirgi taǵı da qaraqalpaǵımızdıń milliy baqsıshılıǵı bolǵan Sayatxan-Hámira dástanınan úzindi, Daw-dálińnen, daw-ǵálińnen degen qosıqtı, marhamat, atqarıp beremiz sizlerge. Aǵawlar Qawshı qalanıń daw-dálińnen, áy, daw-ǵálińnen. Yar súya Zulfiya Sárparanıń, aw, daw-dálińnen, áy, daw-ǵálińnen. Yar súya Zulfiya Sárparanıń, aw, daw-dálińnen, áy, daw-ǵálińnen. Qashı qundız-aw, qara kózim, kóp hijran, ay, ay, qoydı bizdi. Yar, yar ınjıttı-aw zalım qızı, aw, daw-dálińnen, aw, daw-ǵálińnen. Yar, yar ınjıttı-aw zalım qızı, aw, daw-dálińnen, aw, daw-ǵálińnen. Yar jábirine-aw boldım qayım, joq meniń pushtı-panayım. Yar Hámira aytar-aw ne gúnayım, aw, daw-dálińnen, aw, daw-ǵálińnen. Hámira aytar-aw ne gúnayım, aw, daw-dálińnen, aw, daw-ǵálińnen. Daw-dálińnen, aw, daw-ǵálińnen. Yar sana Shúkir eteyin Allawǵa, shúkir eteyin Allawǵa, bir yara kózim tústi, jańa keldiń bul baǵıń-aw, anawra kózim tústi. Waqtıń jetip tur, yawrim, bir kamala etildiń, bizniń bilen maydanda márt oynawdıń utıldıń, wáde jetip kel, yawrim-aw, anawra kózim tústi. ashıq bolsa, shın haqıyqetdur. Ash qoynıńa kireyin-aw, qoynıń ishi jánnetdur. Jánnetke kirgen ólmes-aw, sayrawına kózimdi Aw, qızlardıń qáwimi senseń, qızlardıń qáwimi senseń, júpsán shıǵar barshında, baq sáyline kelipseń-aw, 40 kánizi qarshında. Qızlar yuldız, sen aysań, tuwıp meniń dushımda. Men jańa ashıq boldım-aw, 115 jasımda. Baǵıńda taza piskendey, rayhana kózim dushta. Saw bolıńlar. Minekey, álbette, házirgi xalqımızdı zeriktirip qoymaymız degen úmitte, álbette, programmamızda júdá bir keń, álbette, xalqımızdıń kewline unaǵan, xalqımızdıń qulaǵına sińgen, xalqımız saǵınǵan qosıqlardı tayarlap kelmektemiz. Álbette, marhamat, Kegeylide bir názanim bar dese degen. Bul Kegeylide men júdá kóp miymanda bolaman, álbette, kóp tádbirlerge baraman. Kegeyli xalqı júdá bir bawırı keń, miymandos xalıq. Kegeyli rayonına barsam, Kegeyli qalasına barsam, álbette, júdá bir awılları, adamları júdá bir sada. Álbette, usı qosıqtı Kegeyli, Tólepbergen Mátmuratov sózine, Marqabay Jiyemuratov namasına Kegeylide bir názanim bar dese degen qosıqtı, marhamat, qolımnan kelgenshe atqarıp bermekshimen. Aw, tınısh júregime oyıp jazılǵan, sen quwansań jawdır aqın jazımnan. Álbette, házir bárshemizge belgili, usınday jas talantlardı júzege shıǵarıw nátiyjesinde házirde elimizde jaslarǵa keńnen imkaniyatlar jaratıp berilip atırıptı. Álbette, bul xalqımızǵa bul qosıq qulaǵına sińgeni nátiyjesi, búlbil ziban Dawıtbay Qayıpovtıń húrmetine, álbette, hár 2 jıldan házir búlbil ziban Dawıtbay Qayıpov húrmetine baǵıshlanǵan úlken bir tańlaw ótkeriledi. Álbette, men bul qosıqtı tańlap alǵanımnıń sebebi, álbette, men de sol tańlawda laureat bolıwǵa miyasar bolǵanman. Marhamat, koncertimizdi dawam ettiremiz. Keyingi qosıǵımız «Ańlamas», Ibrayım Yusupov sózine, Marat Qurbanbaev namasına. Marhamat. Marhamat, álbette, xalqımızdan soranıp qalar edim, qollap-quwatlap otırıńlar. Tobınan ayırılǵan tuwralı qazdı, ǵam qıldırsın aydın kóller ańlamas. Gúl ushında kúlgen búlbil nalasın, báhárde ashılǵan gúller ańlamas. Gúl ushında kúlgen búlbil nalasın, báhárde ashılǵan gúller ańlamas. Qastıń barday sonsha qıynap janımdı, ayawsız sherteseń kewil tarımdı. Meni sen dep shekken azap láwrimdi, Qudaǵa mıń shúkir, eller ańlamas. Meni sen dep shekken azap láwrimdi, Qudaǵa mıń shúkir, eller ańlamas. Gúl máwsimi óter, báhár jazı, biymezgil almalay qazan ayazı. Ashıq ayaz gúldiń pitken bayazın, biydárt janlar ashaq tiller ańlamas. Ashıq ayaz gúldiń pitken bayazın, báhárde ashılǵan gúller ańlamas. Minekey, ázizler, Muxammedten ájayıp qosıqlardı esitip atırmız. Jáne bir márte eskertip ótemen, ATV Fan Club Telegram kanalımızǵa ózińizdiń pikir usınıslarıńızdı qaldırsańız boladı. Jáne de 0850 qısqa nomerlerimizge baylanısıp, biz benen tuwrıdan-tuwrı efirde shıqsańız boladı. Jáne de Alyomedia.com YouTube kanalımızda ózińizdiń pikirlerińizdi, kommentariylarıńızdı qaldırıp ótseńiz boladı. Jáne bir márte Amunews.uz YouTube kanalımızǵa da usınday pikirlerińizdi qaldırsańız boladı. Usı eki YouTube kanalımızdan tuwrıdan-tuwrı efirimizdi tamashalasańız boladı. Bizge Telegramnan: koncert júdá zor ótip atır. Shólkemlestiriwshilerge raxmet, sazendelerge raxmet. Milliy qosıqlarımız jáne de janlı hawazda jańlay bersin. Ziywar, Zamira, Qanlıkólden hámmege sálem. Ziywar, biz sizge de óz gezeginde sálem jollap qalamız. Muxammed, siziń dóretiwshiligińizge bálent párwazlar tileymiz. Dawısıńızǵa kóz tiymesin. Tákirar, jazıwshı abonentlerge ótinish etip qalar edim. Hár bir jazıp atqan SMSlerge itibarlı bolıp, sózlerdi tolıq etip jazsaq. Assalawma áleykum, ATV telekanalı hám Muxammed aǵa, hawazıńız talmasın, ájayıp koncert bolıp atır. Sizden iltimas, Miymandur qosıǵın atqarıp berseńiz dep, Kerderden Imamaddin, Imaladdin. Iltimas, jáne bir márte ótinish etip qalamız. Atlarıńızdı, sálemlerińizdi tolıq etip, háriplerin durıs qılıp jazsańız dep ótinish etip qalamız. Assalawma áleykum, ATV. ATV dóretiwshilik aǵzalarına áwmet delingen. Endi, ázizler, jáne bir márte eskertip óteyin. Alyomedia YouTube, Alyomedia.com YouTube kanalımızda jáne de Amunews.uz YouTube kanalına ózińizdiń pikirlerińizdi, usınıslarıńızdı bildirseńiz boladı. Jáne de 0850 qısqa nomerlerimizge shıǵıp, biz benen tuwrıdan-tuwrı efir arqalı baylanıssańız boladı. Endi, ázizler, búgingi koncertimizdiń miymanı, Nihal sıylıǵı laureatı Shıraz Tursınbaevqa náwbetti beremiz. Shıraz Tursınbaev tayın bolaman degenshe, Alyomedia.com YouTube kanalımızdan ózlerińizdiń pikirlerińizdi, usınıslarıńızdı bildirip ótseńiz boladı. Marhamat, Shıraz Tursınbaev, náwbet sizge. Raxmet. Qaraqalpaq lirikalıq qosıqlarımızdan dawam etemiz, marhamat. Qaylardasań, jaslıǵımnıń gúwası? Qaylardasań, kewlimniń muńlası? Qaylardasań, qol jetpegen ármanım? Qaylardasań, qosıǵımnıń naması? Sonsha jıllar kúttim, biraq kelmediń. Muhabbat dep men de biraz shólledim. Ara uzaq, kewlim jaqın bolsa da, jıllar boyı diydarıńdı kórmedim. Ara uzaq, kewlim jaqın bolsa da, jıllar boyı diydarıńdı kórmedim. Umıttı dep oyladıń ba sen meni? Keshir mendey bir turaqsız bendeni. Jáhánde óziń aman turǵanda. Súye almadım, súye almayman ózgeni. Bul jáhánde óziń aman turǵanda. Súye almayman, súye almadım ózgeni. Sen ediń ǵoy quwanıshım, sen ediń. Bul dúnyada jubanıshım sen ediń. Seni eslep qálem alsam qolıma, muńǵa tolıp qosıq bolıp shıǵadı. Barsań ba sen, bar ma ediń qaylarda? Júrek qáste óziń salǵan jarada. Ómir atlı táshwishim kóp jol menen. Janım sensiz adım atıp baraman. Ómir atlı táshwishim kóp jol menen. Janım sensiz adım atıp baraman. Umıttı dep oyladıń ba sen meni? Keshir mendey bir turaqsız bendeni. Umıttı dep oyladıń ba sen meni? Keshir mendey bir turaqsız bendeni. Bul jáhánde óziń aman turǵanda, súye almayman, súye almadım ózgeni. Bul jáhánde óziń aman turǵanda, súye almadım, súye almayman ózgeni. Keshir janım, keshire alsań sen meni. Qaylardasań, qaylardasań, qaylarda? Raxmet. Jáne bir ustazımız, Qaraqalpaqstan Respublikasına xızmet kórsetken artist, marhum Rashid Xojasovtıń repertuarlarınan dawam etemiz, marhamat. Jaslardıń júreginen orın alǵan qosıqlardan biri. Marhamat. Bir awılda tuwıldı, ótti balalıǵımız. Awıldan kóship kettim, ayra tústi aramız. Awıldan mánzilińdi soramay, men ǵaybana qalıppan. Sırımdı men ayta almay, balalıqqa salıppan. Balalıqqa salıppan. Házir qanday qız boldıń, kórgim keler ózińdi. Keshir, ayta almadım súydim degen sózimdi. Keshir, ayta almadım súydim degen sózimdi. Mánzilińdi soramay, men ǵaybana qalıppan. Sırımdı men ayta almay, balalıqqa salıppan. Balalıqqa salıppan. Mánzilińdi soramay, men ǵaybana qalıppan. Sırımdı men ayta almay, balalıqqa salıppan. Balalıqqa salıppan. Balalıqqa salıppan. Xalıq sıylıǵı laureatı Shıraz Tursınbaev. Raxmet sizge. Shıraz, hawazıńızǵa gáp joq, ATV kanalına raxmet, delingen SMS xabarlarda. Jáne de Shıraz, hawazıńız talmasın, kóz tiymesin. Muxammed, Shıraz, sizlerge áwmet, ATVǵa raxmet, koncert zor, depti. Shıraz Tursınbaevtıń óziniń repertuarında qosıqlarınan bola ma, delingen. Álbette, Shıraz Tursınbaevtıń óz repertuarınan qosıqları boladı. Assalawma áleykum, ATV zor. Shıraz aǵaǵa hám Muxammed dostımızǵa bálent párwaz tileymiz. Koncert zor. Shıraz aǵa, Háwjar qosıǵın qashan aytıp beresiz, delingen. Álbette, Háwjar qosıǵı búgingi repertuarımızda bar. Óz gezegi menen jańlap ótedi. Jáne de ATVǵa áwmet. Bizde qońıraw bar, baylanısamız. Allo, assalawma áleykum. ATV telekanalında tuwrıdan-tuwrı efirdesiz. Men Keyiliden Gúlnurman. Há, men ayta bersek boladı ma? Marhamat, sálem jollasańız boladı. Assalawma áleykum. Wa áleykum assalam, assalawma áleykum. Ózińizdiń pikir usınıslarıńız bolsa, tileklerińiz bolsa, jollap qalsańız boladı. Eń birinshi náwbette ATV kanalına áwmet tileymen. Jumıslarına tabıs, Muxammed, dawısıńızǵa kóz tiymesin. Raxmet. Anańızdıń tuwǵan kúnleri menen. Arslanbek aǵalarǵa kúsh-quwat tileymen. Raxmet. Bizler Kegeyliden shańaraq aǵzalarımız benen tamashalap otırmız. Raxmet. Sizlerge sol Kegeyliden suw alǵan qız qosıǵın atqarıp berse. Kegeyliden suw alǵan qız. Raxmet. Qoldan kelgenshe, álbette. Házirshe usı programma boyınsha ketip baratırmız. Álbette, házir waqtımız bolsa, ıqlasbentlerimizdiń, álbette, ótinishlerin orınlawǵa háreket etemiz. Orınlawǵa háreket etemiz, álbette. Raxmet qońıraw ushın, siz benen baylanıstı územiz. Raxmet sizge. Jáne de Dawıtbay Qayıpov jámiyetlik fondı, Búlbilziban konkurs laureatı Muxammed úkemizge tabıslar tileymiz, delingen. Raxmet, saw bolsın. Sálem bárshege, Shıraz aǵa, ótinish dep atqan waqtımda bizge jáne qońıraw keldi, baylanısamız. Allo, assalawma áleykum, tuwrıdan-tuwrı efirdesiz. Sálem. Muxammed Tórebekovtıń anasın tuwılǵan kúni menen qutlıqlaymız. Raxmet. Klasslas dep jiberiń. Kim? Shımbaydan, Shımbaydan klasslas dosları Paraxat, Baxıtgúl. Shımbaydan klasslas dosları. Raxmet. Paraxat, Baxıtgúl. Paraxat, Baxıtgúl óz gezeginde Muxammedtiń anasın qutlıqlap atır. Basqa da jáne sálemler, pikirler bolsa. Rawshan Tórebekova anaxanımızdıń búgingi tuwılǵan kúni menen klasslas dosları qutlıqlap atır. Raxmet, siz benen baylanıstı územiz. Biz jáne de óz gezeginde kelgen SMS xabarlardı oqıymız. Assalawma áleykum, ATV jámááti, búgingi janlı koncert ushın minnetdarmız Muxammed inimizge. Inimiz, dawısıńız talmasın. Shımbaydan Timur, Barno, Gúlnur, Gúlbanu, Amir Dáwkeyevler shańaraǵı delingen. Marhamat, ázizler, biz kóplep waqıttı Muxammedke, yaǵnıy sazǵa bersek. Marhamat, Muxammed, sizge náwbet. Raxmet, saw bolıń. Usı programmamızdıń arasında bir zattı aytıp ótpekshimen, Batır aǵa. Minekey, álbette, usınday qosıqlardı aytıp atqanımızdıń nátiyjesi, sebebi, minekey, búgin bizler aytıp atırmız, búgin anamızdıń tuwılǵan kúni. Yaǵnıy, onlayn tárizde koncertimizdi, álbette, úyden otırıp tamashalap otırıptı, álbette. Bizdi dúnyaǵa keltirgen analarımız bolsa, bizdi kóklerge kóteretuǵın, bizge kásip úyretetuǵın, kásip tańlawda aljaspa degen dúnyada. Álbette, sol kásipti, usı ónerdi, usı baqsıshılıq tarawın úyretken ustazlarımızǵa, Ájiniyaz atındaǵı Nókis mámleketlik pedagogikalıq institutı jámáátine, professor ustazlarımızǵa mıń-mıń raxmet aytaman. Álbette, bul instituttıń men eń kenjetay balasıman, álbette, meni ol jerde erkeletip qoyadı. Álbette, úlken professor ustazlarımızǵa oqıwımızdan qarasadı, usınday koncertlerimizden bizge járdem beredi jaqınnan. Eń áwelem bar usı professor ustazlarımızǵa, házirgi oqıp atırǵan muzıka tálim baǵdarı jónelisine, pedagogika fakultetine úlken ózimniń sálemimdi jollap qalaman. Odan qala berdi, bárshe student jaslardı, qaraqalpaq jasların, Ózbekstan jasların 30-iyun jaslar kúni menen shın júrekten qutlıqlayman, álbette. Marhamat, keyingi dástúrimiz dawam etedi. Ibrayım Yusupov sózine, Qádir Hilalov namasına «Súysem dedim» degen qosıqtı bir atqarıp beremiz. Marhamat. Qızıl kóylek qınnap deneńde, qáddi boylarıń-aw jarasıp, kirip keldiń jalǵız sen endi. Men otırǵan esikti ashıp, kirip keldiń jalǵız sen endi-aw. Men otırǵan esikti ashıp. Kóz benen kóz aytısıp júrdik, biraz waqıt turdık qarasıp. Kóz benen kóz aytısıp júrdik, biraz waqıt turdık qarasıp. Súysem dedim alıp qushaqqa, láblerińe lábimdi basıp. Súysem dedim alıp qushaqqa, láblerińe lábimdi basıp. Súysem dedim alıp qushaqqa, láblerińe lábimdi basıp. Kóz qarasıń suwıp biraq ta, albırawdım aqıldan sasıp. Kóz qarasıń suwıp biraq ta, albırawdım aqıldan sasıp. Qollarıńdı sıypadım áste. Qorqqanımday kózim jarasıp, shashlarıńdı sıypadım áste. Qorqqanımday kózim jarasıp, qızıl kóylek qınnap deneńdi, qáddi boylarıńa jarasıp, kirip keldiń janım sen endi. Men otırǵan esikti ashıp, kirip keldiń janım sen endi. Men otırǵan esikti ashıp, men otırǵan esikti ashıp. Raxmet. Álbette, marhamat, keyingi qosıǵımız, koncertimizdi dawam ettiremiz. Álbette, ıqlasbentlerimiz qollap-quwatlawın, álbette, sorap qalamız. Marhamat, Ájiniyaz shayır sózine, Ábdireyim Sultanov namasına «Sáwdigim» qosıǵın. Marhamat, ıqlasbentlerimizge usınamız. Baǵ ishinde qızıl ay gúldey toladı. Sálle Minekey, ázizler, jáne de men kelgen SMSlerdi esittirsem. Muxammed inim, hawazıńa gáp joq, mamańnıń tuwılǵan kúni menen, jasına jas qosıla bersin. Ájapam Indira, jezdeń Farxad, qarındaslarıń Gúlbanu hám Zarina Erimbetovlar shańaraǵınan. Gáp joq, koncert zor bolıp atır, depti. Jáne bir márte, assalawma áleykum, ATV telekanalı jámááti, sizge aldınnan ala raxmet. Usınday koncertler dawamlı bola bersin hám Shıraz aǵa, sizden Rashid Xojasovtıń «Ańlattıń maǵan» qosıǵın atqarıp beriwińizdi iltimas etip soranaman aldınan, raxmet, Kerderden Imamatdin, depti. Jáne de Saranshıdan sálemler kelip atırıptı. ATV zor, Muxammed inimizge áwmet, hawazıńız talmasın, Janat. Janat, raxmet SMS ushın. Dawıtbay Qayev jámáátlik fondı, «Búlbilziban» konkurs laureatı Muxammed inimizge tabıslar, depti. Jáne bir márte SMS. Indira Erimbetova, Muxammed inim, mamań Rawshan apa tuwılǵan kúnin qutlıqlap qoyıp atırıptı. Raxmet. Indira Erimbetova ismli tamashagóyimiz. Jáne de usınday jaqsı tilekler Alyomedia.com YouTube kanalımızdan, jáne de Amu News Uz YouTube kanallarımızdan kelip atırıptı. Jáne bir márte eskertip ótemen, ATV Fan Club Telegram gruppa kanalımızdan, jáne de 0850 qısqa nomerlerimiz benen bizden tuwrıdan-tuwrı efirge shıǵıp baylanıssańız boladı. Ózlerińizdiń pikirlerińizdi Alyomedia.com YouTube kanalımızdan, jáne de Amu News Uz YouTube kanalınan, sonıń menen birge ATV Fan Club Telegram gruppamızǵa jollasańız boladı, ázizler. Endi biz jáne náwbetti Muxammed Tórebekovke beremiz. Marhamat, Muxammed, hawazıńız talmasın. Marhamat, raxmet, saw bolıńlar. Bárshe ıqlasbentlerimizge itibar ushın júdá úlken raxmetimdi aytıp qalaman. Marhamat, xalqımızdıń qulaǵına sińip ketken qosıq. Odan ala berdi, men de usı ózimniń raxmetimdi usı Ámiwdárya TV telekanalına ózimniń raxmetimdi júdá bir keńnen aytıp qalaman. Odan qala berdi, neshe jıllardan beri qaraqalpaǵımızdıń toyı bolsın, qaraqalpaǵımızdıń bayramı bolsın, koncerti bolsın, bárshe elimizdiń jaqsı kúnlerinde mine men dep xızmette júrgen Alyomedia.com saytına, júdá Instagram tarmaǵına, usı studiyaǵa da ózimniń úlken járdemimdi, úlken járdemlerimizdi berip qalamız, raxmetlerimizdi aytıp qalamız. Marhamat, sol qosıqlarımızdan bolar. Qońıraw bar, alıp baylanıs jibersek. Allo, assalawma áleykum, ATV telekanalında tuwrıdan-tuwrı efirdesiz. Marhamat, tıńlaymız. Baylanısımız úziliske túsip qaldı, keshirim soraymız. Marhamat, Muxammed. Marhamat. Koncert baǵdarlamamızdı. «Súymegenge súykenbe» dramasına bizlerdiń ornımızdan túrgelip oynap turıp oynaytuǵın qosıǵımız «Jananım» qosıǵın atqarıp beremiz. Marhamat. Ázizler, biz jáne de kelip atırǵan SMSlerdi oqıp esittirsek, ATV Fan Club Telegram gruppamızǵa kelip atırǵan bárshe SMSler: Muhammed balam, aman bolǵaysız, kóz tiymesin, atań Taxir, depti. Moynaqshı jasları Muhammedke sálem jollap atırıptı. Muhammed jora, anańnıń tuwılǵan kúni menen qutlıqlayman. Ómir jası uzaq bolsın, aldıńda aman júrsin. Koncertiń zor bolıp atır, depti. Jáne de Xojeliden koncert zor, depti. Qanlıkólden jalınlı sálem, ATV kanalına gáp joq, qaraqalpaq búlbillerine áwmet, koncert zor bolıp atırıptı. Qanlıkól. Kindik ózekten Seytniyazov Salawat tamashagóyimiz jiberipti. Assalawma áleykum, ATV dóretiwshileri, búgingi miyman Nihal sıylıǵı laureatı Muhammed Tórebekovqa kúsh-ǵayrat tileymen. Hesh qashan kóz tiymesin, jáne de Muhammedti dúnyaǵa keltirgen anasınıń tuwılǵan kúni menen qutlıqlayman. Miraddin Allanazarov isimli abonentimiz jiberipti. Moynaqtan sálem, Shırazdan Moynaq atlı qosıǵın kútip qalamız, depti. Álbette, repertuarda bar bolsa aytıp ótemiz. ATV jámááti, sizlerge raxmet. Muhammed inimizden iltimas, Shógirme qosıǵın aytıp bersin. Hám de anańızdıń tuwılǵan kúni menen shın júrekten qutlıqlayman, depti. Raxmet, ázizler. Kelip atırǵan bárshe SMSlerdi oqıp jetkeriw imkaniyatı joq. Sol ushın qolımızdan kelgenshe SMSlerdi oqıp esittiremiz. Endi náwbetti búgingi koncertimizdiń miymanı, Nihal sıylıǵı laureatı Shıraz Tursınbaevqa beremiz. Marhamat. Raxmet. Sorawlar boyınsha, sol jańa aytıp ótkenindey, Ózim háwjir aytqım keldi toyımda degen qosıǵımız bar edi. Inam etemiz, marhamat. Aspandaǵı ayǵa megzes qız ediń. Juldız ediń. Átteń, oramallı qız bolıp keldiń. Ózim háwjar aytqım keldi toyıńda. Átteń, oramallı qız bolıp keldiń. Ózim háwjar aytqım keldi toyıńda. Ózim háwjar aytqım keldi toyıńda. Barǵan úyiń baxıtlı úy bolsın dep, bosaǵańda baxıtlı yar bolsın dep, tileklerim Allam qabıl qılsın dep, ózim háwjar aytqım keldi toyıńda. Tileklerim Allam qabıl qılsın dep, ózim háwjar aytqım keldi toyıńda. Ózim háwjar aytqım keldi toyıńda. Átteń, háwjar qız balanıń qosıǵı, kózge jas keldi esitip bul qosıqtı. Ne qılayın, bul xalqımnıń dástúri. Ózim háwjar aytqım keldi toyıńda. Ózim háwjar aytqım keldi toyıńda. Súygenimdi sennen sır tutıp ózim, ele aytaman dep tórt boldı kózim. Jollarıńda qalar endi bul sózim. Ózim háwjar aytqım keldi toyıńda. Júregimde máńgi qalar bul sózim. Ózim háwjar aytqım keldi toyıńda. Ózim háwjar aytqım keldi toyıńda. Raxmet. Marhamat, endi jáne de kópshilik jaslardıń júreginen orın alǵan qosıqlardıń biri. Marhamat, dawam etemiz. Eng gullagan yoshlik chog'imda sen ochilding ko'ngil bog'imda. Shunda ko'zim ko'rdi bahorni, shunda qalbim tanidi yorni. Shundan beri tilimda oting, shundan beri tilimda oting. Eng gullagan yoshlik chog'imda sen ochilding ko'ngil bog'imda. Quchoq-quchoq gullar terganim va keltirib senga berganim. Kechagidek hamon esimda, har soniya, har on esimda. Shundan beri tilimda oting, shundan beri tilimda oting. Eng gullagan yoshlik chog'imda sen ochilding ko'ngil bog'imda. Xayr, Shıraz Tursınbaev, biz usı gezekte ATV Fan Club Telegram gruppamızǵa kelgen bir qatar sálemlerdi, SMSlerdi esittirip ótsek. Muxammed, hawazıń bálentlerge jańlay bersin. Anań Rawshandı búgingi tuwılǵan kúni menen qutlıqlayman. Aldıńızda aman bolsın, dep anańızdı dosları Paraxat, Baxtıgúl, Shımbaydan qutlap atır. Raxmet. Bárshege assalawma áleykum, hawazlarıńız talmasın. Bárshege áwmet, koncert zor bolıp atır. Gáp joq, ájayıp. Jaqsı tilekler menen Jahangir Genjebaev. Shıraz inim, hawazıńa gáp joq, sharshama, dep Kegeliden Tóreniyazov Azamat. Muxammed, qoldawlı ekensiz ǵo, qaysı tiyresinensiz, depti. Muxammedtiń ruwınıń tiyresine qızıǵıp atırıptı. Xojeliden bárshege sálem. Assalawma áleykum, koncert zor ótip atır. Nargiza, tuwılǵan kúniń menen, depti. Shomanaylı ıqlasbentińiz Muxammed penen Shıraz duet bolsın, depti. Muxammed duwtardan atqarıp bersin, degen. Qaraqalpaq jasları áwmet, 30-iyun jaslar kúni menen bársheni shın júrekten qutlıqlaymız biz de óz gezeginde. Qanlıkól jaslarına sálem, delingen. Koncertke gáp joq, sharapat, salawat, depti usı jerde. Qaraqalpaq jaslarına áwmet, ATV zor kanal, Xalqabattan 98-jıllarǵa ayrıqsha sálem, delingen. Biz qoldan kelgenshe kelgen sálemlerdi, SMSlerdi oqıp esittirdik. Bizde waqıt sheklengen, sonıń ushın kóplew biz waqıttı qosıqqa, yaǵnıy Muxammed Tórebekovke qaratamız. Marhamat, Muxammed. Raxmet, saw bolıńlar. Minekey, Shıraz Tursınbaev, Nihol sıylıǵınıń laureatı aǵamız, oǵan hám júdá, minekey, koncertimizde kelip, bizge miyman bolıp atır. Álbette, ózimniń raxmetimdi aytıp qalaman. Marhamat, házir duwtar menen, álbette, aytıp beremen. Házir bir qosıǵımız qaldı. Usı qaraqalpaq qızlarımızǵa arnaymız. Usı qosıǵımdı ózim arnayman. Qaraqalpaq qızları degen qosıqtı usı sazendeler menen bir atqarıp beremen. Áne, onnan keyin baqsı jolına qosıqlarımızdı dawam etemiz. Marhamat. Qaraqalpaq qızları. Kózlerimniń qarashıǵı, qaraqalpaq qızları, qızlardıń sulıw sárdarı, qaraqalpaq qızları. Keyingi qosıǵımız, álbette, bul jerde «Sóyle, duwtar» degen qosıq edi, qaraqalpaq xalıq qosıǵı. Marhamat, usı sazende aǵalarımız benen «Sóyle, duwtar» degen qosıqtı bir atqarıp bermekshimiz. Marhamat, odan keyin. Marhamat, keyingi qosıǵımız, álbette, bul jerde «Ǵárip ashıq» dástanınan baǵana soranıp edi, álbette. Sol qosıqtı, álbette, qolımızdan kelgenshelli atqarıp beremiz baqsı jolına, marhamat. Eshit, ǵárip, arzım bilen zawrımdı, yawrım, kelgenińni bila bilmedim. Tárk áyleyin namıs bilen awrımdı, yawrım, kelgenińni bila bilmedim, bila bilmedim. Yarǵa qoshılmaqqa tapmadım hiyle, yawrım, qáhr áyleyip qılmaǵıl giyne. Mańa qoymay yazmısh dóhmetten boylap, yawrım, kelgenińni bila bilmedim, bila bilmedim. Aw, yawrım, yawrım, kelgenińni bila bilmedim, bila bilmedim. kelsin dep neshe aylar toy qıldım. Sazende, gúyende jıynap ayttırdım. Sennen xabarıń joq, ǵapıl otırdım. Yawrım, kelgenińdi bila bilmedim, bila bilmedim. Aw, yawrım, yawrım, kelgenińdi bila bilmedim, bila bilmedim. Aw, dóhmet áylep tókpeniń haq qanımdı, seni dep tárk ettim dúnya-malımdı. Sen jandırma burın janǵan janımdı. Yawrım, kelgenińdi bila bilmedim, bila bilmedim. Aw, yawrım, yawrım, kelgenińdi bila bilmedim, bila bilmedim. Toy sońında keldiń kóshkim astına. Yawrım, qáhr áyleyip qılmaǵıl giyne. Mańa qoymay yazmısh dóhmetten boylaw. Yawrım, kelgenińdi bila bilmedim, bila bilmedim. Aw, yawrım, yawrım, kelgenińdi bila bilmedim, bila bilmedim. Raxmet, raxmet, Muxammed. Biz sońǵı kelgen SMSlerdi oqıp esittiremiz. Búgingi koncert hesh umıtılmastay koncert boldı. Burınǵı qaraqalpaq qosıqların bir esimizge salǵanıńız ushın raxmet. Dawısıńızǵa gáp joq, Muxammed, saw bol, inim. ATVǵa áwmet delingen. Qanlıkólden sálem jollap atır Muxammed, áwmet. Qanlıkólden Ámir depti. Ózimizdiń koncertke jetetindey joq ǵoy delingen, álbette. Jáne de kóplegen SMSler bar. ATV zor, Turdıgúl apa, 3-iyul tuwılǵan kúni menen qutlıqlayman, aytıp jiberiń, iltimas. Aqlıqlardıń atınan, Shaqamannan delingen. Turdıgúl apanı biz de óz kiyatırǵan tuwılǵan kúnleri menen qutlıqlap qalamız. Jáne de Shırazdan bolsın qosıqlar degen, bárshege sálem delingen, qaraqalpaqtıń jetiskenligine shúkir, zor koncert, Shomaydan Dámir depti, raxmet. Koncert zor delingen, asqar tawımız bolǵan ákemiz Toqtarbay Dosımbetovtı kiyatırǵan 2-iyun tuwılǵan kúni menen qutlıqlaǵan. Ómir jası uzaq bolsın deymiz biz de. Koncert zor bolıp atır, shańaraǵımız benen tamashalap atırmız. Dilfuza Tájimuratova isimli ıqlasbentimiz Shıraz benen Muxammed duet atqarsın, iltimas etip qalamız depti. Sázendeler, sharshamań delingen. ATVǵa áwmet, Shıraz Tursınbaevtan bolsın depti. Assalawma áleykum, neshe kúnnen kúnine boladı bunday koncertler delingen. Há, qoldan kelgenshe tez-tez koncert beriwge háreket etemiz. Batır, oń bolsın, harmań, Bozatawdan Salawat depti, raxmet, bar bolıń. Assalawma áleykum, hawazıńızǵa gáp joq, hawaz qosılsın depti, áwmet, raxmet. Biz de óz gezeginde náwbetti jáne Muxammed Tórebekovke beremiz. Saw bolsınlar. Raxmet, sonsha, minekey, pikirler aytılıp atır, harmasın, talmasınlar aytılıp atır. Álbette, bul jerde otırǵan áwelem bar ustaz sazende aǵalarımızǵa mıń-mıń raxmet. Usılardıń arqasında, minekey, koncertimiz azǵantay bir payızlı ótip atırıptı. Marhamat, usı qosıǵımızdı baqsı jolına. Yaǵnıy bul Batır aǵa, men bul qosıqtı Rossiya Federaciyasınıń Sochi qalasına barıp, bir úlken международный, yaǵnıy xalıqaralıq tańlawǵa barıp qatnasqan waqtımda bizdiń baqsıshılıq tarawına bul jerde birinshi orındı berip edi, álbette. Bul qosıq Ǵárip ashıq dástanınan Sánemniń adıńnan, Sánemniń. Álbette, biz endi ǵana náwshe baqsılarmız, jas baqsılarmız, álbette. Bul koncertte, álbette, azǵana bir albıratıp atır, albıratıp atqan joq. Álbette, usını qolımızdan kelgensheli ustaz Minekey, ustaz baqsılarımızdan qáte-kemshilikler bolsa, úzir sorayman aldınnan. Álbette, qolımnan kelgensheli usı qosıqtı atqarıp bermekshimen. Sánemniń adıńnan, Sánemniń. Marhamat, «Adıńnan» namasına «Ǵárip ashıq» dástanınan úzindi. Aw, eshegi aywalı baqshalı baǵlar. Baqshalı baǵlı, ey. Aw, quba jep jayları bardur Sánemniń adıńnan, hey, Sánemniń. Ashıqtı kúydirer gúlgúl. Jamalı, ey. Aw, júzinde nıshanı bardur Sánemniń adıńnan, aw, hey, Sánemniń, Sánemniń endi, ey, ey, ey. Aw, gózzaldan kóp bolar gózzaldıń parqı, alarǵa jetishpes olardıń nırqı adıńnan, ay, nırqı. Atası Shabbaz, pálektiń sharqı, periyzat enesi bardur-aw, Sánemniń adıńnan, ay, Sánemniń, Sánemniń endi, ey, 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 ey. Men ırza jolında jannan keshpege. Ǵámze suwıǵına zeynini ashpaǵa adıńnan, ay, ashpaǵa. Shul dilbar qolınan Tilladan kesesi bardur-aw Sánemniń adınan-aw, Sánemniń, Sánemniń endi, ey, ey, ey. Raxmet, Muxammed. Bizge ajıratılǵan waqıt juwmaqlandı. Ázizler, 2 saat dawamında ATV telekanalın jáne de Alyonmedia.com YouTube kanalın, Amu News Uz YouTube kanalın tamashaladıńız. Bizden uzaqlaspań deymiz. Jáne de usınday onlayn koncert baǵdarlamaları, Quda qálese, boladı. Bizge belgilengen waqıt juwmaqlandı. Xosh, saw, salamat bolıń demesten aldın biz sózdi Muxammed Tórebekovke beremiz. Marhamat. Raxmet, saw bolıń, Batır aǵa. Minekey, álbette, usı koncertke kelgenimizden, usı qolımızǵa duwtardı uslatqan áwelem bar. Minekey, búgin taǵı bir márte aytıp ótemen, anamnıń tuwılǵan kúni menen shın júrekten qutlıqlayman, anajan. Álbette, bul dúnyaǵa bizdi keltirgen bolsa anamız, bizdi kóklerge kótergen, álbette, bizdiń ustazlarımız boladı, álbette. Anam meni qolımnan jetelep alıp barıp, Piyazovlar shańaraǵına tapsırǵan. Meni qolına birinshi duwtardı uslatqan, bul qazaqsha dombıranı uslatqan usı Búrkit aǵa Piyazov boladı. Shın kewilden raxmet aytaman. Álbette, odan qala berdi, usı baqsıshılıqtıń tereń sırların úyretken Ózbekstan xalıq baqsısı ustazımız Teńelbay Qalievke shın kewlimnen ózimniń raxmetlerimdi alıp aytıp qalaman. Hám bul jerde házir meniń professor ustazlarımnan házir joqarı oqıw ornında tálim alıp atırman, álbette. Ájiniyaz atındaǵı Nókis mámleketlik pedagogikalıq institutı ustazlarına, professor ustazlarımızǵa mıń-mıń raxmet aytıp qalaman. Álbette, bul bizlerdiń birinshi adımımız. Bul meniń birinshi adımım, álbette. Ustazlardan tálim alıwdı dawam ettiremen. Ózimniń ústimde islewdi dawam ettiremen, álbette. Bul sizler ıqlasbentlerimiz penen bunnan da úlken saxnalarda, úlken saxnalarda, yaǵnıy teatrlarda, úlken bir ashıq maydanlarda kórisiw nesip etsin. Saw bolıńlar, salamat bolıńlar.